Alala I lalo pa tonga. Lo iei no fo I luma I mo isi o tātou I o aina lo tau se I mai se before I toi o. There's plenty of seats up here in the front. Mamano le tua e le adesea. O moli mai loutou soifua ma lo matou ola tatou faatisia ai lenei aso o le sapati paia o le alii e lona aga lelei faasoa mai tupe sa vaeseese a o lea ua peiloaʻi faatasi ia ona o lenei sauniga faaleʻaiga tatou te faafetai ai I le atua ona o lana mea alofa I le soifua lana auauna ua ia amia le tamā peleina le susuga ia Iakopo ona saʻi Pritchard faatalofa atu ai le paia o le tatou tapuaʻiga paia o aiga ona lua ia ona tutetele mai tutaulagi ia I tupu mai ia le paia o le faletua ia talaleu ma le nofo alo pa o le magafa na sausausema ia mise lava le paia o aiga o tapuaʻi mamao mai ia uō mai masani o tagi mai ala ua o atu I ai lenei sauniga o le tatou tamā faatalofa atu foʻi le paia o le ekalesia I ona tulaga faalupeina sa mo ua potopoto faatalofa atu I le suafa manumalo o Iesu Keriso le ao le ekalesia ae o maia si o tatou tapuaʻi I le atua ia faafetaia le atua le tamā o lo tatou alii o Iesu Keriso o lē na faafauina fanaufauina I tatou ona o lona alofa tele ina ia iʻu le faamoemoe ua ola I le toe tumai o Iesu Keriso na ia ua oti ia iʻu I le tofi e le pala e le aise le aga o iai e talai Iesu amuia e whanonoa auā e whaamawhanawhanaina I latou tatou tatalo le atua o whaamawhanawhanaga umalava o le whaololo maau lau whanau I lenei e whiawhi au maia o lou nganga ina ia fusia I mātou te tofu langona ai lo walofa ma lo wanga lelei le nganga e mawhanawhana ai le whanoa noa le nganga mātou te iloa ai ma le mautinoa o e lava o lo mātou whamoe moe tutas mātou te maua ai le ola ma le lawe ina whapaia ma whamanuia mai le mātou I whonga nei
Wa o mātou wāla au ua tatalo. E ala lava i le suafa malu o Iesu Keriso le li faola. Amen. Tātou a mata le saunenga i le pese se lautou le sifuru ma le valu e lo tā mai ua whaafitai. Se lautou le sifuru valu le pese.
a fiong pa ia le atua. Pamanatu mai pea te tātou lo nā lofa i lana au auna. Ia ai meise i tātou o tātou poto mai i lene a fia. Mai le whengainga tuai. O maua mai le lautusi o Salamon e iwa. O le au whaitawina ma le whai upu mua mua. Lautusi o Salamo e iwa su tasi. A matan whaitau mai whai upu mua mua se ia whangata mai whai upu e wari o le au whaitawina. O le manuia o e a mio atua o le atua e mamalu ai i lātou. O le no foi le mea lilo o iai le sisili ese e mau o ia le paolo o le ona le malosi umalava. O te whape atu i le ali o lo umalu o ia ma lo olo. O lo watua o te whatu atua i a te ia. Awa o ia na te lawe ina oe i le mai lei a le whaimanu. Ma le whaamai e oti ai. E ufi ifo o ia i a te oe i ona apa au. E te sulu whai fo'i lalo o ona apa au. E whai alona whaamaoni mautali puni ma mea e pui ai oe. E te le matau i le mea matau tia i le pō. Ma le whanawhana i lele i le ao. O le whaamai e whaalua i le pōngisa. Ma le mala e whano ai i le ao tea. I ao a tea. E pa se to awhe i au taftafa. Ma le mano i lo i tū tau. Ai e le taitai ane i a te oe. Na o vai i ai o mata. E te iloa atu foi le taui o e a mio le anga. Mai le whenga inga fau, Evangelia lo tātou alia Jesu Keriso na tūsia Ioane. Ma tā upu e sifun maltasi. A mata le whai tau mai le whai upu e lua sifun malua. Se ia wha ngata mai le whai upu e lua sifun maleono. O whelafulafua inga lo tātou alii ma mareta i le toe tū ma le toe whaola ina o la salo. Ai ui lava i lea, ua o iloa o mea uma e te whaatonga atua i le atua. E fōa ina mai e le atua i a te oe. O whetala i atu Iesu i a te ia. E toe tū mai loutua ngani. Ua whai mai mareta i a te ia. Ua o iloa e toe tū mai lava ia i le aso toe tū i le aso ngata anga. Whetala i atu Iesu i a te ia. Oa unei o le toe tū ma le ola. O le whātua tua mai a te au. E ui lava ina oti. E ola lava ia. O tangata ola uma o e whātua tua mai a te au. E le oti lava e o i le whavavau. Po ua e tali tonu mai e i le nāmea.
pamanuia le atua le tatou faitau ma faalogologo ia na afioga paia ia te ia pea le viiga se iau o le faavavau Tatou o mai masolonga le tatou po kalame, taina mo mau. Friends and family, we now come to a very special part of our service, time for tributes. Yeah, siawa noi moli mawai I tūlanga o lau lua mawhitanga, mai tamai ai a kopo. Ere langona mani nātu na tunga fo I lona soifua tawanga aina. Ia ole hawa noa le nei tu atu le tātu ainga. Ia su mai ma tala au mai. Ma le ngāng whālua. Ya. Veiringi kula e whakalo koi sunga whawhengainga ka kusanginga. Ai ngā singa o moni maupu pua mo si uso. O mā kousa mua. O mā kua o saima whenila. O mā kua e ese laro lofa e mako. O kaiminga o ele umangi wa aunga sa mo. O le leanga o le olanga o o ke sa bari mai I mako huuanga I pia me yeda aunga kia aunga. A kuai mai la mako. E ka ofi mako le whaia aunga. E oe ba ai whangungo le whale aunga. Waru I ngā o whamawai ro male aunga. O whamawai I ngā male aunga o fo iaren mako ainga. O whaku le I o mako o kiri koe le aunga. Ngolanga e kūranga I ar kaimi o mako. E maki kiwa mako. Kuroa le saungingan. O mea whala ia ngō I eiro uolanga. E le I umangi o aonga. O wā al mako ngū e ma mao mai I mea iera aonga I ia pia. Ia. Ka kia ia o mākua mako mawhikanga. Te whaksau karen mawhikanga mono uso. O kaimi ia ngā o malanga mai New Zealand. Se furua ngō kausanga. O saua I New Zealand. O lo anko sai le roe Wellingkongi. O ia ngā mai au. A reo o le mangkuen kausanga ma sawiro uso.
o le kaimi foi lea o e kuro alpa i e sunga i whawhenga man. O lo o langa muka leanga. O lo o langa muka leanga i malosi e aba. A le mama whakanga la mea kopo le kaimi o ka humengi, o ka humea kopo ngi. O le kere o kaimi o kiari e wa ngofo i a kopo i wapitoi. Aho ke ngofo i o tara ili. Ia kere kaimi ki sa wai la o kalango i ei. Ia e wha marurua kua ka ko ka foinga. I sunga i whawhenga inga. Ngo lama whakanga man. O whai ai. A whai ki a rofo wha maongi i roko urua. Awa ki whaia meanga ki mga oi. Awa ki whaia meanga ki mga oi. A rofo wha maongi i roko urua. Kausi whale, rua aingu, whai whale. O marurua kua i sunga i whawhenga inga mai ka resia. Paule se karau ki whaia kōringi ku la ar ka ku sanginga. Ia whamangui ane kua i sanginga o reu songima. Whawhikai. Mulmuli a grandchildren a yako poma talofa. O le keminga o mul mawa ko amai o pa solo mai no le uso ma o Jakob pastai. Sherry? Jess? Taimo le avanoa. Ia o te mua no whātara whātu sofa man malo e siperiso lo tātu ali ima lo tātu whaola. Leo le kālisia. No sunga tai ima to lo lau. Pa ia sa mo poto le nei afiafi. O alawa le mol mawina o le soifuanga o le mātu tama. Pa malo soifua maua, pa malo langi mba, talofa lava. Ia o au o tui whaasina earnestly le mai awa ma ngā olo. Se tasi o e whai mai tono le ainga nei. Ia o siau tina o ta maiti ia o tia mati o le ulu matua al toina nei. Ia tau sila fia aso whape nei. Ia vai e fo iniso o whanau whai atu sina up. O wale maftanga martama. Ia lau atu mai lewa noa at whai awa. O siau whanau e to wha. O Tony. Masio na inga sorry. Io le fatasi ma la fine ia Tracy. Masio na inga ia Lamont. Ia o Emmett. Masio na inga ia Chelsea. Ia male wi ilo le mato inga o Jacopo, Jacob. E tolu tau sanga o mama futa mato ina nei. Ile amatanga o le mama futa. Ele i whaingo fie. Na tuai ana piki au to ina lang au. Masalo le leo la tolengi. Ia ana piki au to ina. E toa whalan mato au. Au e matua. O si oso le fitalainga ia filiese la wina. Ia male tausi ia tai o le mwhaina o mai. Ia mas to fine lai titi leo te fionga ia misa i laisa.
Na whātatali ato i na si a tol matoa. O na musu mai le e tia. Sau e kapkingi. Lea la sa tosu tolu tau sanga o kapkingi. Se yo o me le aso wha o mati tau sanga nei. Ia le aso le na mato wha mau vai ai ma le mato tai. O le mato whai a onga. Po le tamā, se mato tamā. O se tamā e whinau ono le alofa. O se tamā e ita ono le alofa. O se tamā e whinau whai mea sisili ese ono le alofa. E ese le alofa le nei tamā i lo na inga. E le tau silingia lana tau tua i tono lo na inga. A misa lo na inga le i vainganga. Ina ua mai. Sa fia o lava i sa moe sui whilo ai tasi sio na ainga. Masalo o na i loa lava tai. Te toi tasi ala na wa ai sio na ainga sa moa. Ona toi fo i maile i Australia. E sa whai al mea mna wai. Sa matu o ave. Fia lava. Aso mua. Fia. Aso lua. Fia. Aso tonu. Whai mea tia o io toi fia fo. Ona ua mata fo i toi malosi mai ma. Ile maftanga mal whanau. E punau lava ia, e tau atinae. E leipo pū solo, vāndu me tatu afiafi. E su e se mea, e tau si eila na whanau ma si o na ainga le nawa tai. E ese, te lea o onga ni nei tamā mui mātou, a mese na grandkids. Lea e moli tu aile mātou a nganga whaafitai. Ilo mātou whala i Melbourne. Ia. E fia ia, e matamata le TV, e matamata atu i mopo pi inga, o laka pi. Ia o isi taimi e maanawa maltina i le pō, o na tamwhai le whaafia lona mafofau, o le toina, e le leitele le mafofau, na o lona tino whale tonu, o lona mafofau, e manatua umau na ainga. Ia na avele le lo matua, ia o tosi la fia foi whale le tawhau e telo lo matua e newa e temi o le omi. Pau leo le mai e alo omi o tau le vanu le po. O na ese a, o no temi le ava noa e tinao le mato ainga, e ale wha fia si on tamā, ia o mai fia i lava. Ia o le aso wha. Ilo mānawa mai tai au, sau whai atu, whaila na breakfast i masani ai, ti tilo mai, ata mai, ti tilo si ana mana mea i atala, ata i atala, ona tū lea masavali ilo na poto. E masa lilo i manatu, masalola na ata muli lea i atea. Ua o teimi uma te sau tai au te manawa mai, o le no foa le no fatua i na tai au, malama whailama price, ma ti tilo mai ai mātou. Tālofa, o le ua, ua le tui tutusa le mātou a ingai, si o mātou whale i Melbourne. Sa to tele o no to ina lea. Ma sa mamalu fo le mātou whale, o le to ina lea. Ia, o le vea fo ili nei tu lai mo mole to ele mātou nganga whaftai tina i atala. Wha malo le tausisi o mātou tina, o si mātou tamā. Wha malo no sai. E le whaingo fia le mai o to ina. Pō, ma le au ma le pō, o nofo lava le nei tina, i mea mana o ai toi. O toi ina, ao i pō, o te mina e fia lo na mafofau. E sa vari solo, ma ao le au, o te mi le whaisana malo longa. Ia tala, whaftai lava. O ai ni o mātou se ma ni o mātou whale ton, o mātou in whanau le ato toa. Ia lofa whamangalo mai mātou le whanau. O le tua lo iei manuia, lo iei manu, whamanuia tui ati, oe malau ngā ruenga. Ia walava le tala. Ono tatonu tele nisi fia o mai i nei. Ia manuia tele lo tau laulau, lo sunga taitai ma tau laulau, manuia sa moa poto le nei aso. Ai o wala, soifua.
Whaftai lava tai malo au paa. Molo matua wanoa. Ia. Ono oingoa Elisa. Ia wa afo elisi. Tina whai mai te tonu le ainga. Ia o maua, maamilale, bisa milale, tolu le maa whanau. Ia e ulu matua lava le tama o Brandon Lee. Ilea. Ia. So o ai malitama ula vale leo ono sai. Ia. Mas mapele o talofa Samoa o le prinsese leo le matou ainga. Ia. Lo ua ngangai. Ia e whaamane watu i le alii. O mea umafoe o i tatonu ia te ao. Ia whaamanu e lona suafa pa ia. Lo ua ngangai. Ia e whaamanu i le alii. Awa foe ne ingalo se mea e tasi o ana mea alofa. O Iakopo. O se mea alofa a le atua. I lo maa aina. Ma le mawhanau. Me le amatanga mai o le mātou mawhatanga i o Tara. E le ngaloa no ngaluenga le lei. Na ia whaia, ia i mātou mala o whanau. O lana whesosoani, mo i mātou. I le ati na ino o mātou ainga. E o lava le māmu watu i me le pone. E le umalava le la whesosoani ma tina ia ta alofa. Ia i mā ua ma le mā whanau. E le ngata ia i mātou le whanau. A ona a inga tu a tele. E whesoso ani ai le nei to ia ina. Pilo na loto a lofa. Lona 5 mā fola. Ia i mātou mo matu a inga. Ia kopo. Whawhetai. I lau tau singa malo alofa ia ma ua ma ambilale masea o whanau. A whai foi, wa yesu se, o ma ua, ma le whanau, alofa whamangalo. Tafi mala lau malanga, tō whaina oe, le tama peleina. Ia, le se io mai se o whanau, whai atula tō mori mau. Hello everyone. I am Omasahi, second oldest son, Ata Amilale and Eliza. I don't really have much memories of my pa. I can't really remember. But just really grateful I got to share the last few years with him. I hear a lot of stories about my pa, good ones and bad ones. Yeah, so yeah. Thank you everyone. Hey everyone, I'm Brandon. I'm the eldest, and I only got one few memory with my grandpa, and I used to finish preschool, and him and my nana used to wait at IGA across the corner. Every single time I come out, my grandpa would just be at the car, not yelling, but like just giving me signals, just like hurry up, trying to get back into the car and go home. Yeah, that's pretty much it. That's all I have, to be honest. Yeah. Glad to meet you all. Whaktai lava mol mātou a wanoa. Ia, malo lava, ia. O lau ingoa o tiu malu aka Rachel. Yeah, the reason why I'm standing right here because
lo uso ya tala. Ole nei uso, every time me make video call i Australia. E mana tua pilta ma hisa chauka. E ore sai kausua me kamaloa. Pilta ma fa ya topo le tene la poa. He call me tene la poa. Pe ama tana noa masiana mana mea ya tala. O au tarisa wai ko foi lunga I o se ma futanga ma le tamaa o ngei foi ngi sila. E make mai sanga mia kausami sanga papa kiu. Yeah, a little bit time I spend time with him I la fale I papa tos not far from here. E always say e akan nge kama he give me a smile pe au sa we asinga ia. Yo sa fele makalangoa ma le usa ya tala. E ese le o tamali o wingo le tama. O le upo le tusi fa mai le upo le tusi e sili le aso na e otia I le aso na e fa na wai. O lea o wa ia tu nei le tumutumu mai o a inga ngalua. Ai me se foi ia a inga ma friend. E mai e mo le mau le aso fifi o le nita ma. Ia o le mea le wo tula e to te whakwetai fa le uso ia tala. I le taimi o make kalangoa I le kai au. E fia moe le nei uso. And I say, o le amiwa e fia moe ai. Fa me le tala le uso te sister. E le I moe o na po o na o le tinga ino se o to o lua I ave I le pafu. Ma fai ana I puti ma mea. And I give her I give her advice fingale if I ilo kala. Because ngo ola me sa mo lo kamama lo kinga o lo kinga e se sa fa lo kamai. I le fengo I puki le mave au o makua fa lo kama. That's the reason why I give Nina's advice fingale ia kausi male fa ma ongi I lo ko lua. A wa lo ko lua ngo e manga e fa po ai e plus o manguia nga ele uma manuia tala ia te oi. O lo soifua sautina e whaua I lau tausinga. Ai whakwetai uso lau tausinga I tamaya ia kopo. Walo fia ia kopo ma lau tausinga. E le se me te toi whaanoa noa ai. Fia la ia uso wa I o lau tausinga. Taimi umau te wa ai atu iai ia te oe. E te le whaafiti lau tausinga le tamaya ia kopo. Ia o lea whawhetai lawa mo lea manoa, ia manu ia lau malanga ia kopo, ia maua so no fona mau I le langi, ia rest in peace, whawhetai lawa mo lea manoa. Mole la wan kako wa fia ale kakalo kwa sei mai a mai le mole mau le pa ngawa ya kopo mauso ya kopo on kakala ko le ba ngopa mole ya ai ya la fa sei le la fa mo mau tina tala me ko ya kopo ele leile ali tai mi uma tai o te tūla I maleava, male mi ngao I te tawai, o au, o tina o tala. Na o mawhau pe whaisa o moli mau pe le ai, ai talu ai. E au ai na whaisa o moli mau e tusa fo I mara mātou mawhtanga, male tamaya ia kopo. I lo wawa, malo o whaalo alo tele. Se batu le suori sunga le taita I o sauninga fa pe fo ile au fainga nga pa ia le tua o tala o le fa umbi o sua fo tala o tala le o le ingolea o le ingota o po le a inga ta ma o tala ila lo I sai pipi I sa va isi ai talu ai ona o le whaapupulo na ingoa ia tala. Mai olo o wala awina pe le mātou ainga. I leo na ingoa o aninga. O tala ele atoa sona 5 tausanga. Ai na whaaipoipo tala ma ia kopu. I le lua afe ma le iwa.
tausanga len fa ipoi poi aninga ia tala ma Jakob ia wala tau sila fia ia po wa atone le vars fu tausanga soi fuar tama ia Jakob ia au aninga po tala ia ulele ato son limas furu tele ale ba ola matou maftanga ma tama lea ma le teine lea ele o se maftanga faingofi o whaalongolongo mai lava ma le manino ma le tuto ai moli mau wa ma vai atu o sta mai alofa tele ilan whanau moni o sta mai alofa a o le mātou a maftanga o se tama e whaangalonga tāo o na winga i le mātou maftanga e le whaingo fie fo ai talua o a ortina a o ia o le tama e te le a sona fo ia o a onga i lo mafau i le ba o ia ma o tamatama tua ai e tele ani mea sa o te fiatala noa ia ai talua o tele manatu ia ona o te alofa i se utama masalo ele o po se lilo ile to tele o nisi wala to silafia le maftanga atala ia mai Jakob ai ui ai lea ia o te whaangalo ma o whaangalo ini mea fo isa whaale tonu le la aina taimio le la maftanga ia whaangalo ma whaatua nai o mea wa pasi ia whapasi ai o te whaftai i le atua i le mau peo le to o vai atala i le la maftanga ma Jakob wa o matala e whai atala i le la a inga ma Jakob e le mawhai o na avesea le loto o tala ia Jakob ona o tala ia fatu a whai a inga le ia Jakob ia o te le tio foila pe whaingata pe ti ngā au te le tio langa fatu a whai a inga le o tala ia Jakob wa fia tala i mea o ona ma mea whaingata o mea tinga wa fia lava ia i pauan me ia tala ia va ai atu ono fu mai Jakob ai ele mo fai fo ona o fa te aina a waia o te fefe fo ia ele sila fanga ale atu pe lava ona sila fia o oportusi o wana i fa te aina se tasi se ngali wa uma ona fa pa ia ina o te fa tai ialo ma fa na wa Jakob fa tai tele ilo o to wanga lelei ma lo o to wa mana ia ina o se tau singa aninga i lo o to tama ya sila fia ile atua me uma wa ova ai fo ma lo wa lofa i si utama wa mai fo ina wa mai fo ina ia ona olea wa silia ya aninga lo na lofa ya Jakob i lo yana ia lava ia malon soifua malon fa afteitele lava ile ainga o Jakob ile fa na o Jakob ilo o to walo lofa ya aninga tusa mara o to maftanga fa afteitele pa waole o te fa malu luat ile pa ia malima malu o lo o to ainga i tupu mai e fa pe fo yalo ma fa na o Jakob o e na tupu mai e Jakob o le ase tau singa aninga fa le a umale a to toha i le la maftanga
I se tō wa ai ma se tō silsila. Ia, whamangalo. Whamangalo a ninga. E vai ia. Ia ai. E tō maulo na lofa ia Iakopo. Ia. E le tele sa umoli mau. Pa wālea na ofia saulawa. E whai sa umoli mau e tusa mara. Ma le mafutanga a ninga ma Iakopo. Na o whaalongo mai le moli maua. Ale to orua o mati. Ia, o te whaafte tele ia mate mati o to orua. Ia e tusa malato mafutanga. Ma Iakopo i oi Australia. Whaafte tele lo o ruanga le lei. Ma lo o toa lo lofa ia tala. E tusa ai ma lo o to mafutanga. A o whea ngai ai tala ma le tausinga o lo o to tama. I oi Australia. O tala e le san whanau. Ai ua whai o tō ma whanau a tala. I te tonu o lo o tō wa inga. O te whaaftai tele. I lo o tō wa mana ia. O se tausinga whale a ua a tala i te tonu o lo tō wa inga. E ala e tausinga o lo o tō tama. Ia whamangalo e lei loa fo e tala non se. Ai o lo sila fia e le atua mea uma. Le au nanga ma le tausinga a tala. I lo o tō tama. Ia o se tala lea. Ai o le awhai watu le matou moli mau. I se matou pese. Mai o iso kus kako pese kako whamawaya ia. Tama ia Iakopo. Kope mai o le kokeli. Ia, kua e ngā langa le mufa whewhi au. Soma ile ma whewhi au o runga. Kima soma ile. Soma i koe i. No, ia. Ia. Suafo Yesu. Amen.
God is good. All the time. Yeah, as you all know, it will be in English. But this is my family. So I'm the second eldest of Jacopo and Talofa's kids. My name is Ku'unu. It's a long name, but I'll just cut it short. I'm married to Filiese, Lawina Matatia. As you can see, he's missing. No, we're not divorced. He could not make it tonight because he just started his new job. So, but he sends his love and support to my family and to the extended family. My plan tonight was not to speak, but I was at the back and my kids were messaging me to hurry up. But it's very hard to speak about, your mafganga with your parents, especially your dad. And with my dad, he's many things. But my memory of him is he was very hardworking, and he never stopped. And he always went to work, and he made sure that we were looked after. And, food was on the table, and we had, food for and school uniforms and whatnot. But he was always caring, and he would do anything and everything for anybody, even a stranger down the street. And he would help anybody in need. But the rest of it, I'll keep it, in my heart. My mapukanga with my dad. So, Dad, yeah. No, it's all up. Because you knew we were planning your 80th a few weeks back. And we had everything planned, and then you decided to sola. Okay, you go celebrate your 80th with Mum. Yeah, you party up there. But Mangwiro Mananga, we will miss you. And it is going to be hard living without you. But we know in our hearts you're here. Hi. Say hi, Papa. Hi, everyone. I'm Umu's eldest daughter. Growing up, I didn't have too many memories of Pa because he's, like Mum said, he was the hard worker in the family. I was closer to Nana. Pa was like the behind the scenes guy. But I truly believe that he was here for as long as he was so that we could make those memories with him. And I'm so glad that he got to meet his first great-grandchild. Thank you, Pa, for everything. No, you don't have to blame me for your fines at Dawson. We love you, Pa. Thank you. Ia wangalo le skaka makwahinga. Or Jeremiah. Sorry, Jerry, I know you're watching. Also, Jerry could not be here. Yeah, as you all know, family know. Or Jerry lei o I UK, ka lunga le liki.
So, Jerry, we love you, and we wish you were here, because no doubt you would have been standing here, you know, saying some, you know, about your mafkanga with Pa. But, yeah, Jerry, we love you, and thank you. Ia whakaro whakuli mamalu le au fia o poko mai ia o whalongolongo kwai muli mau esi muli mau avele le anga le akule le anga ia o ki kalaku a le kalaanga le mako ai mako ka auso maso mako ai na kukuwai kongo le mako ai ngai ngai la loa ese le fai kale o langa ni maku ola mai ai maki o ke kupu wa fanga wa ko ia ole maku ko mal maku ko maki le nga maku lai maku lai al maku ki ngala ka o ko fal mai se furu lima ka usanga ka o ko maku ki ngala fal mai ala maku lai ia ma ko nge o su al ka ka su la o ngai alu e kula ngadua ngai va yusu ya so ya kai kula ngadua la kala ya wal fole wa kula ngadua ka pungia kula ngadua va yusu o aka mal kula ngadua kwa mo wa kwa mo umma le kula ngadua o mo fo wa resa o wa lo le mo ka usang wa lo le ya o ngal fik ngai la wa ya Primera sini mari la wow. Ka. Makuma alaya onga la wali ai malu fo ga temi no ala ala onga malu fo. Umala la onga la wali o mele la wali o fa. Pero la kunga rema o ko ke la ke kamu kan maku ai. Marka mari ile ko na fu mo. Ala wa ole la sufiku a por kausanga o wa onga ele kasi de pilio la onga ko mal kausanga le sa uniform la onga ya valora fai suenga le onga mai kameke mai siki mal suenga ma ko lisio ki sau suenga ya mai suenga apa ya mau ma ku si o so ya kopo Jacopo nga fanga nga kamu ka nga nga ko kila kila makwai ngo foi le makwai nga ma ngo ko do ke fala si o la ngo akere mo por famela ko o so we fanga nga sale lo nga ko mo mas o ngala nga mafuka mai makalo fa ke sa pari de ka la pio ko nga sali a sa fa mai ke uso sa nga mo moli ke ni la kwa e mai e ko a mo moli ko o sko ro ya ya mo fa foi nga nga o lo ka so sa nga nga bole sa o nga le se le ko ya o nga o lo fa nga nga ya bole ya so ya o fa nga nga mo ma fo nga sa fa nga nga ko sa ke o ko fa lo mo mo ma fo le se no ma yo nga nga si ni o lo ma fo si ni o lo u le piki mal so ya que nga nga ka mo ko e ni por pa ala ka mo ko ya ko o fue ya copo sapa o sa vai pure fa la wala para pure mo male o mo o ma no me sabe mo caro fa me mo forma ko ai
Umaro whapera o kala, le sa unga ngā me ngai, ngofo kongo whalo roa ma, le se me mau, e si ngā lo suru mga. Iwa lo whaila o so whagera wari lai, ngā me ngā kāmo koko, o fia fo mo ea me, mara ma. Ma ka ungu wara miki, ngā whaafikai ai le kua, le lau kala hoa le, lo waru whau, la unga pēr whai o kosunga whai whai sa. O lo unga lue man whaamau, e ki mau wale kau, o fua ke ruru, e ki koe sere, ia, o alo le mo fa kam fa pe o alo o fa na ko fa o alo malo mo la o alo malo ko ko na kam malo me pa la fa ko o ke le pa ele ka mo ka su wa ma ti mo sa wa ya ko po ya la fa na le la ko ke ka ia ma ko mo fo le sa mo fa ma le ko ko ro fa nga ai o yo me ke fa mai uso ma wa o fia lu sila pa pule e ma sa kupe se wa lu sila wa pule wa le wa ko komi pa se sa wa lu sila ala pule fa mai uso ma wa yo kupe nga mo wa ko ma si ma ya pa pule le o mo le ka sa mo le cha la ko mo la ka te nga mai mo ma ka lo fa ma fa nga mo pa pule le o nga o lu sila fa ma mu le nga la mo ai fiku fa Diki mo la ka ko malo sa mo mai o so sa mi sina me. Nga be me ka ufali ka ko malo. Ma ka u wala mi. O fa fe kai le. A fa mai para ni te. Fa ma nga mo o lu ko ha o ai pe be so ko ha. Sa ko ma fa ya sa i ni mo wala ka mai. Ye mo wa sinye fa mo. Ia sio so. Ia usa fo ia o leolanga la fa ma fa ngo so ko lo sia fa ia o kisi o sa wa fa nga nga lo sa fa yo ka mu pai fo yang fisi so fa go to le pai nga me po sa o pai nga me le ka fa yo ko ami o le la o ti me o rai ia kopo ia nga wa ia wa ma ko ai so rai ti ai ma ko pa kai ye lo fore po mo nga le ye mo so wo fo ma mai na mo fa kai mai yo ye fo ka sa nga ka ka ye yo wa ma fu fa ka sa nga lo fu ya ala fa kai le pu la fo mai ma los fa kai la mo le ava ngo per poi la fi fa mai Mamomo pamadulua ini payo le kako makanya ngau ko pa ko ngai muli mawa ko inga maku nia ia sa ave ka sanga ore ko inga momo man le so mapo ya ko po mo war sul ma le ngong ka sanga ia wa makang ngalo me sa opole e o duma o kua o ya ka fa ia ele fai sa ole mul ma ia or kemingi u ke bala wa ku le fa nga wo pekar ku fingo ya ko po ma wo le bang fai langi ko dong ia or ko kemi o ya so mane le so la ki kilo ya ko ka pa po ma ka ko mo ka ko nya ka mo e or nga wa pa ma ora lo kula fionga ya fi ai por le fionga por nga kas e ne o ki kilo mai la no yo e pe o ka fa ko mo le so su le fe nga ma la ba e fa malia e no su nga fe nga ma lo ba e o fa nga lo ka ko ba ma kuwa ya o le pe o e se me wa nga e le mo ma ya pe o ka la i fo le me nga lu ka mu ka ma una nga fa pe nga e fa malia ko le pa i o ka ko pa ko nga nge fia ia o a unga ku ele sa mo le mau e faia o le opmong na nga o le sa ma fu ka mo o so le Australia mo na van ma ka nga Australia ia ka ro fai nga yo uso ia sa ngo fora ko ni sila ia o ke la la kai a o waru e asi le uso ia o ke le ka ngo ye
Sa o whanonga mai le moni mau kua ao kala leu. Pa pēr moni mau le noma kua. O le upumongi a, sa kause a e kala leu ia kopo. Au kausia kala leu. O le upumongi leu au kawa. Sa kausi la e kala leu la uso. Au kausia kala leu. Ia, mai angane malu o le kualingia fiafi. Ia, a wanu na e asi la usa makara leu. O ke anu male o ngā langa pua a ke lea papea. Mongi ana ukala. Langa o ke lea whakamala i sene e ave whai sene ai ora uso. Ponaro umakiwa i fea. O ke kau mawhaia o ke o ia. Ia, o ngei nā fiafi. Ia, e whamaru rua ko le ko ao kala leu. Lau whakarenga po i pa auri marangai kuore ka ko ainga. Ngai kou masalo. Nei sa ma ko kausi man whamaongi a kala leu. I o laisi la fia le kua me umba. Ngai pe ange wo kou masalo. Ia ngā vele a wo whare kongu se ma ko i kupa. Ne ai. Sa kausi a kala leu. O ke re roa ia kala leu. Po yenga nga whangu po i o le aisa. Ia, po se me whape ngai miki miki e rero makua. Ia, ai whapkai kere moringia fiafi. Ne kako a inga le kokoi, marasira fia. A e susu mai whaila mori mau. Ia wangi i umi. A wangi i umi wha mori mori. Nanga le alu le kaimi. E pule le kaimi a kako wai le pule kako le kaimi. Ia, o nga paunga se kala. Kau i ngā rupangia le kua. Koe kaimi o lo koe sa nginga ni fiafi. Ia mungia. God is good all the time. Ele nele li. Taimi uma. Ia, mo mono whaktai atu mo whatulo watu le sunga tai le nei tu la whapea po ila wawa. E mua mono whatalo whatu le paia ma mamadu a whio mai le nei aso. A wale mo le mawina o tue saunginga o tamama tua ia Iakopo po on sa iti umadu. Preacher ia po pilitati foot. E po se mo ni mau mo le sila fia o lo neta ngata. O au o le first granddaughter po le ulmatua leo whanau whaasino tamama tua ia Iakopo. O lo tina o Rebecca o whailangi ia le fōlaunga. Ia leo tantanga ia o te le amaftanga tinai. Ia so sola i PIC o Tara. Ia tamama tua fo isa whai e tātou. E ka le sia le vai tau a pasi. I o la omoli mau tamama tua ia Iakopo. Na o sau i nei New Zealand le tasiva var se fulu. Ia pen sau noa ia puaa po tui fo i le fatua umantu nei. O maa ua sai sa moa sa fai maa ue. Ia pena fai a ue o grandparents. Ia na mai lewa New Zealand. O le winga whamtalanga, o ta mama tua le ia Iakopo. Pe o na ia mātou te sulfa i ai. O mātou sa mātou nofo i le whaitu le ta o Tosca Place. Ia e tō tele lo te whai atu fo sang-sangi ma le uso ia tilo mai. Pe o la tau le sa nofo i Desmond Place. O i la sa iai e ta mama tua Iakopo, ia whaapea fo e whanau. Ia wape o mātou le sa mātou. Tupua e mai i le whaitu o ta ua i le ailo istamaki. Mo te sila fia. Ia vai taimina e le tele ani fale. Pe iti ana i fale sa whai le social housing le vai tau. Ia sa tino u lawan mātou tina. Ia lātou whela atai. Whela atai lātou mōna tuangane. Ia e mai se lawa Iakopo. Ia whapea fo le tamama tua ia tiu malu. I o la tola sai le sipito wangale ya uia le Aria Place. E le mamau ala Aria e sau i Aria te sau mai Dawson Road.
Uma Dawson Road, e oso mai I Flinders, e tau mai I Tosca, na e alu lo la iale I Desmond. E iaila le paka le I Flinders. Pe o ina mātou tita alo I mātou ma unu mate, ia la iti ana I o tongane o Brian, ma John whapia fole li o Brent. Atuwaila no oale mātou fali. O ilo le lei lava le ai engala mawaia o ilo tina. No o toe fo ilo la ia le I tamamatua ia kopu. E mateo e momoli ia o le mātou fali, ono le a watuai. Wa sila fia o matama o Brian I o whailangi fo le whaulanga. I e malama malpa lang, ai a o mai loi mātou Samoa, oi sori. I ana le futi lava sope, ta, ia, le se tala. A le winga la le whamtalanga po la moli mau te mamatua lo Iakopo. O se tama alofa, nau ia matou iu matou a onga. O le Sunday school foi, oka. Ia, mo o to umane silafia, o aso la, ia, e tasi lava le sa, ia whaapia fo tama matua. A le ofila ta vale, ma te sava vale uma mai ai o Dawson Road, e ma te o uma I Ferguson Road. Ia sila fia la ele Derry la I Ferguson Road. Ia oi na mua matou o ai. E tu whaatasi la matou tupe ma le o mai taita la. Ia o laina o me. Ia o neri o taimina ia o laile I sauia na ia I New Zealand. A lo whamtalanga o Iakopo. A misid matou Sunday school. O le ote ia. Ote ia. Ai o tuputupu wae. Whapesi o manatu. Ese le ote o le tama. Alea, ia maua le ata mai. Maua le ata mai ma le poto. E leo se poto te mita ai. A le poto ia whau wailo a inga. Whau wailo a inga tuputupu wa e o tamaiti. Le ala wad whai mai le ne yaso. Le wa whai langir fo launga. O le asa lufulu iwa o ke topa. O le asa muli a le asa maa. Whailoa e man sama I Melbourne. Sa o tau nu atu le fale, sa tau mate po o aia. O lo dota la o Adlin e no foi Australia masion to lua whapia fo sila alo lai titi. Na na titi lo mai alta matua ia Adlin, no fo mai lo ilunga. Le ise tala watangi. A wala lo te lafia tu o Adlin. O whai atu le Adlin. O la ma watangi e tama. Whamaita ilo. O walu atu lo le potu. Ai titilo mai whiatu o hailea. Ia iaila winga matama foila ia pe whala isi o tama matua lea. E whaingoa o resifi. Whiatu ai o lo ingoa. Maita ilo. Ia, e paola tana. Pei o le sifi. Whiatu ia. Ato tantanga ila le ata leo ia kopo. Leo titanga ia toi I. E fwele ata fo ilea ta ue sa mo Bruce Lee. A tau tantanga e mai le ata lea, pe uma fōlinga o le matuta mamatua, o Bruce Lee, wa le matuta grandfather, e alu a teimi fo ilea, e alu e upu fo ilea, e ngango e teimi uma, ta te fiu e, ia, arto e inalalea, pe one I whangali whamatala upu a, ia wa lato ia matutua. So e alu lo uma fau, ono e fi nau, e tutusa uma lava na ia, o I mato uma whanau, o lana whanau, e le fotisielo na ia lo fai so se tasi. Ai pe o le aso no fai atu ai o tau nuu mai New Zealand ia apelila le 1980 ai ma mai le aso Lufa River o ke topa 2025. E le tai le o langa tama pe na saunua le uso ia unu. Sa whapea la amato au lia lona wal se fulu ni masina fōu a ewi lea tate le whai loto wa wala au mai le matai le langi wa lava ona whi au sa whai le nela langi le tau singo a inga e ka le sia so si tangata uma sa ia whai a lea lo fatuno ia mato popula mo li mau o titi lo tun mato a inga pe wo ese ale ia popula mai ate la tau pe o lea upu e le au whawhawhine e vai ala tau la le pe ese ala tau pula me atia a te mala au atu la e matou cousins uma susuma I lunga e uso tatou pese tasi la whai upu
E awalofa atua le tatamā matua ia Iakopo. Ai o te whaapea atu sama ia manuia lava lau malanga le toe fo i mai. I swafa Yesu Keriso. Amene. Su mai loa tamu e mai loa. Ka koe alu e kaime sainga wha mo mole le alu kaime sa mua. Na ulupe la fly. Ia tau tanga i mai. Ua sola te mamatua. Ai va aida to o tele o mātou le watu o te mamatua. O la ulupe. Mea lai. Ia o le mātou pesele matea ua lofa atu le mātou te mamatua ia Iakopo. O na sai, tiu malu, alii, Piritati Pritchard. Pele kenge kupis. Laina. Laina. Toi foi mai soifua ma ia manuia. Mio mai lo ilali. Momo ngo paklo waku de kalalea so la sunga ka sa minga pe ko ile pa yo ko ava ai wo ko la e pa singi mon ma la tiki la e ko sai vo mal ma kanga ni le so le o le maso kanga ma Iakopo e uso ma kinga e ma ko kinga Iakopo ala tiki lo kinga o lo ia I o ko va finge ma uso ale o fai lo le fai ma mane leol mako anga fai se mako kalangi kuna le fiafi sa ko fa no longo le mo mo ko inga mako ia ka o ile nga ka muka o le mako ka ma sa fai kon kala ka muka sa mo sa ka o le tuputala constructions sa fa nga lunga umaya ya ki malu e sau mai Iakopo ai I mai ni sila le nga mai ma marko mai pa kamu ka mai samo ya la wadi ya ai faisa kala ma ko ma ka nga mai Iakopo o Iakopo se ka fin finga o se ka nga ka songa nga o ka ngu mai le valukas o ngofo ko pa finga ngofa o nga Iakopo o nga mako pa maku mai po le Iakopo mkarofa o maru ko dum la fanga kasi le vai aso mako ya I aol ke minga wa su Iakopo se fale mau ki o ya mako ya lango ko kele mako anga I tos I po I mele sai o tara o nga abele o mako mas nga se o ko finge mako ngofo I le
ele flati o tahu. Ele kai mea ko mako ngofo o tahu. Ele misia ya ko pom kalo ko ya ko siati ya ko pole le me la mako ke ngofo. O le ngaluenga makua nga ya ko. Ma se kanga ka ko ye sele le o fa ku. O ya ko po e kasi alang kaukala. Ele mga ya ko pa fa duanga fa ako ngumai. O le awa onga le nga mo me ako po. Le po o manguya ya ngingi sila. Manguya nga yo ko pa ping. Le onga le ya ko po le mako aing. Nga ua o la kala le nga ka ko le finga o ya ko po. Aso ya le vai ke me le water food. Kau le ingi whare pia i rika stoa i o tarama, o tahuhu, o mangili. A o le whale o Iakopo, o le rika stoa 24/7. E o aila sa. Mo fiu le malo e whai lako mea walele a e ri poki aku ia ele se black market. Pawa le black market e 24/7. Iakopo. O ke mga ko o le menga ave se ia ko ia mo mga upa finge su sama ko fa no sa ka pia te le ke mi ma ko manye wa o le mo ko ya ko ta do fa aso fa le asko ngai ya o inga ya paki kanga ka ko e fa ka la ko pia mai mu fa le pidiaki ke le o bo ya ko talo ko o ngisi o lo i ko ngol manu ya o ma ko a la ko nga sa fa ka pia o le fare pia leo Iakopo. Ole kiliva Iakopo ele lua pai aso. E lua pai lake. A lua pai lake. Lima se fulu pusa i lunga pai lake. A e o ele si vai aso. Mo umma ia pusa nga se lau. A le kupe le ngā sa aki ngā ela ingo Iakopo mranga whangau. E o ele kau singa mako ainga. O kupe mo mani pia lea. O le finga o le usa Iakopo. Inga ua peonga ka ua mo mauna sa whale nga Mariu Iakopo. Ka Mariu Iakopo ai vedi mai a mate kia. Mai usu. O mai maungo le waru lo usu. O whake ia. O kere ka kongo ke mile malanga Iakopo. O ngō ke loa. E maalusi Iakopo ele vai no kingo. E maalusi Iakopo. A ngo whango ngoa ngaso, ia ngo whuloma ka unga yoko whapingi. O le kala mate kia. Se iu ka unga aku whai aku le kala aluka ma. Ka umai mate la so lua vidi akia kia. Sau e fia whaiska ko kala. Ia, o ngā kala ngō mai leo mate kia umea mga aluka ma. Pe o la walanga luku ke wai mai kia au sau lunga i wha apupu aku mwani mamu. O le mea mga o le lako kama. O le mga o ere i whaeloa ia ko posisio ngā uso e sau e whare kūlanga nea. A leo whaeloa mai whanga. Me mga o le lako kama. Lala pūla ia ko ngā. Eni kemi. O ngā mako whaasoa le mai whanga. O mai whanga mai lako porkalami. O mea umala wale asala kama. E whaakingo ia e se tatu. O ngā uku a lalo la i ele, le whangau. O ngā olma fuanga ni. O Iakopo sanga kai, kausi e karesia, e kausi whai whai au. Sau Iakopo mai sa moa o ile e whakasa e wainanga. O ngā sau leo Iakopo whaururanga mka whale PIC o Tara. O whaisi lewa o kaukua PIC o Tara Iakopo mtalafa. O ngā luai la ia. Mūla Iakopo matalofa. Whai e kāne sia i paptoi le whakasa i paptoi. O inga, lenga Mariu e talofa ma whai le aso talofa. I le whakasa paptoi. O ngā lau ko inga wa, ke lea ngā ngān whare, ia i Australia, ia ese ko ia e kāne sia sa o ia whangau ma awen ko inga. A ke whape kai te whangau. Wa kadia sa ko alalo. Ko e foi mai a Iakopo ngei le PIC
Kusa lama pe ese pikongu. Ai ori e ka le sia lama leang. Ma fa ulu ngi sila. Le ko fa ngi pa toi. Onga o ngi foi. O le fa e ka le sia ai longalo ya unu masongari. E ori ku langa nga le wa ka ngu wai le aso o Jakopo nyen. Pawa Jakopo o ke fa kai Jakopo. Ke leo mele le sa e fa ya mo mako. Fa nga o le so lukinga. Ia le nga kai la ia ori ka ko ainga. Ke leo ka ko fa la ve sa mo ka ke o sa mo e ka ko fa la. Ia o le la se si mako yo e ka ko fa la sa mo. Ia ke longa nga o tui po pa. Ia ma o le na ka usia ka ko ainga i sa mo. Au ke mo le ko le nga pa ka ke le la va Jakopo. Ma ka elo mako nga. Ia manguia la malanga ringi. Ile lang. Ia o se kala pupu lea. Ma o ke kalo aku i kako, leo ka kala aku i kako moli mau. E longa penga se koru pe whangi moli mau. Ia o ngā whahi ulero kako samu. Whai alofa ile a whangarang. Whafkai. Mai aka ko muli mau ye po mai pa muli muli. E nga faile slide show ale fa nga le mangka penga fa muli muli. Fa time mo lava no fa muli la fa pese pe fa so mai lu mai nei. Ile salamo salas fu mal valu no fa i po lo fu mal fa pe. O le aso le nei na fa e Yehova tato te o di oli mo fia yai. O le aso le nei leo se aso whanua noa. O le aso fia. Tātou te o mai, tātou te bol maunga ruenga le lei. Whaasino ia Jakopo. A o soifua i lungo le neifunga ili ili. E mō no whātalo whāturu tai sauninga. I le awanoa mo whai ona, maua isnei awanoa, whai sina mō le maupupu. E ala i tamā. O lo ingoa tu mai langi i Ferila, ti malu preacher to Sony. O si o tamale ana failana moli mau. E alu tua to e alu luma. Ono to ina nei, e wono fa to atasi. Te matia o le mele o fa pe ai to ina nei. No fa longa lava pe ai se si o mato a inga. E fa pe ai tala no mai ile tupu anga si o mato a inga. Ia o le ala ua o lau whai atua tupu anga si o matou ainga. Ia whapea o na malama mai. Po whea e tupunga mai ai ia le tabale alo ta ota atu nei. Na usul pa le missionary palangi. E swafa ia George Pritchard mai Birmingham, Engelani. Ile tamai tai palangi o Eliza Eileen Pritchard. Ma wailea o George Eileen Pritchard. Usu ia George Eileen Pritchard, ia Atalina Selby Baker. O lona ta mao le palangi, e swafa ia John Selby Baker. Ma le tamai tai, ia tu oa, uli manu, le ia tau le sa, ma le afiu ango manono. O na maua lea o George Baker Pritchard, ma William Pritchard. Usu William Pritchard ia sasai a pelu, o le sa moa, to i lalotonga. Mai le afio anga vai lima, i le ainga so i alo, maua i Atalina. O Atalina fo i lea na vai tama iai le uso matua, o le tama ia George Pritchard. Usu Atalina ia le afanga ni seto mai le afio anga vai usu, i le ainga o lungia fe alfani, maua ia tiu malu on sai. Usu tiu malu on sai ia Felila a pongi, mai le afio anga pai e savai, o le saina lona tama, ai sa moa ia lona tina, maua le whanau tua iwa. Mao Jakopo la, e lona lima le whanaunga. Ia, o le sivaenga, ia so atu lava le whanau. O le whanau a tiu maluma Felila e to ono,
o whai ngō umalava i ngō mali tuspaia. O Elisabeta, Leolu Matua, Setu, Esau, Rebecca, Iakopo, Maiopu. Aere tōtolu, o whai ngō ina i suli o le ainga o le lato tupuanga. O Atalina, whai langit fō launga, ao pepe, sia osi, i o George, Salem, ma Charles. I o tala angale nā o le soifua ma le tupuanga e tupunga mai eile tamale. Pena tōtangai mai, e se le au le lei. Ia e fruit salad ia le vaenga lea. Ia e lua lava ni upu whapupu lava o te whaisau molu malu tamale o Iakopo le matou mafutanga a matou mafuta i New Zealand nei. O le upu momoa le whaalo alo. Lona lua o le alofa. A whai mafutanga a le au solea ma o to tasilo la tu whawhine. Na malanga uma mai la tau to ono New Zealand nei. A e nofo ia si o tamaa mai Sapeta i Samoa. E tau sia la tau mātua ma whaile fatu a inga. O le to ono la le na mai e to tasi lava la tau to whine o Rebecca. E whial whani, e whai mea fia. O le whale o Rebecca e whai umai mafutanga le vaenga lea. O Iakopo, e se le alofa mwha aloalo i lon to whine. Ti ngā lava le lu ngā lalo. E le mawhai ona ia si i se tala, pe si i se upu i lona to whine. E alofa i lona a inga lau tele. A alofa ia i mātou le whanau, whapia nao na a inga i Samoa. O le maupupu lea i le nei tu la fiafi. E wala au atu i le tamai taile o la wha uma le mātou pesi, o na uma i le mol mau. No sina 2 minutu mol pesi, o na whai ua i lea tai. Lo vai tumu mai ho aso e te ai pe amau ile taimi o te alai se io mo ile po o te pese ai le anga lele o le atua no longer te whamao ni I no longer e se lo lelei o manava o moia te a o te pese ai le anga lelei o le atua lo siu fofonga wa faile amo chaiala ile pongisa etile tua o ole tama o ole o te pese ai le angalele o le atua I loanga e te whamao ni I loanga e se lo lelei o manava o moia te a o te pese ai le anga lelei o le atua
tua tua malongola tua o me uma muli mai ololea Manu, mael pesi. Pamuli-muli le kako ainga. O mga whai le kako kalai na ka. O le kala anga o le kako ainga. Ainga ka mama le ngā kinga. Ko a whai kai au. Leo i ele suyo le ainga whai ele. O kai au fui. Ma le kodua kako muli mau kai au. O le muli mau le whanga wa Iakopu. O le muli mau a tala. E ko urua Iakopu. Ma le moli mau le suyo le ainga. O ke kala ko kako ainga. E kako kala panya ka pa moli ka akia le kala anga kako ainga. Se ka mai kaya. Tau kalo le kako makanga ni kula le sesi. Tu le ngā fa te tele ia la tu sa tu lai ia e moli mawina le soifua tu toa ma le soifua au ngā o le tatu tama ia vi ia le tua e lona soifua fa au ngā ina au le teimil nei wala watu mo le tatu slideshow if it's ready ia ta mol And once you reach
Te mire te wala watu ile. So ele o ia o taka vaia. Te ina i tātou si te tāla. E lua ia ni tusi o si maia. Tala fia ngai ma le nei aso ma le tātou wha moi moi. Roma e valu, tolu sul riva. A wawa o mauti noa, e le mawhaia le oti, po le ola, po a ngelu, po a lii, po e malolosi, po mea i neo na po mea atali, po le maualunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia. E le mawhaia e ia mea o na whaatoa, whaatea e si na mai i tātou i le alofa o le atua. O loo ia ke riso Yesu lo tātou ali. Nothing can separate us from the love of God that he displayed in the life and death of his son, Jesus. A wenga tolu luas fululua ma le lufu tolu. O le alofa le lii. O le na wha umiti ai i tātou. Ua le wha umiti ai i tātou. O na ua le mawai o lona alofa muti vale. Ua fau mai ia i taia uma. E tele lona wha mauni. Because God loves us. The problems and pain of life cannot completely engulf us. Just as the sun rises in the morning, the God's faithfulness to us is new every day. Mua le koronito sulima feupo lusfulu lufulua. Au le nei ua toe whaatuina mai ke riso ye woti. Ua avea ma whaapolopolo o e ua mamoe. Wawa o mai le oti ono le tangata. Ua o mai foi le toi tutu we woti ona ole tangata. Wafa pe ona oti uma ya atam. Fa pe foi ona fa loina uma ya keris. Because Jesus Christ has victory over death, so do his followers. The overwhelming victory of Christ gives us hope and forgiveness. Tātou te tala. Le tua le li o li. Le o me umalava. Sa e whai le langi ma le lalo langi. Ma mea o tumuai. Le ai lava seisi e tua. Le ai lava seisi e li. Na o lava. Le tua e to tasi mai le vau e o le wha vau lava. Avea le nei taimi mātou te avatu ai le vi inga ma le whawhitai i a te oe. Le whatumutumunga o au fuafuanga o le tangata na e whaia lo whatuspa ia. Malo pule, whawhitai a lofa, whawhitai ang le lei. Wai umana ina mātou whia ngai ma le maliu ma le oti,
lau wala au pa ia e ala le mātou ta mai a Iakopo. Ai o se ava no tā ua lea mātou te wha pēa tua i oi o lea tua o lo e a lofa mai lava pēa i a te mātou. Mai o mātou ta mā mātou tua, tina mātou tua se i o lava i se o pito i titi o le nei poto o tonga. O le mātou whawhitai lea lo mātou ta mai. Ai a watu o mātou te talo lo mātou o tua le nei a fiafi. Te talo i o mai lo a nganga wha maise, wha mawhana whana. I le pa ia o le ainga, o wō mai masani, o mai mātou umo o poto mai. E eile so tanga i le nei ta mā. Le atua i lingi mai lo a nganga i ate mātou umalawa. Ai maise le whanau ma ainga umalawa lo mātou ta mā. Ie iai, pēle file mu o lau o fio lunga i ate i la tau. Hawhianga iai ma taimi whaingata. O le mātou te talo lea lo mātou o tua. O e sila fia te talo le tangata lava ia. Mātou te talo leo lo mātou ta mai. Ai maisia mātou te talo whapitoa mo le nei taimi, mo le nei wha moe lo mātou o tua lo mātou ta mai. Talia maia wha mole mole. Whaia le nei te talo lo mātou o lii ma lo mātou wha aula Yesu. Amen. Lautos loa lofa lea tua.
To name just a few, we witnessed a great number of people, not only in our land here, but also abroad, who are struggling to make life meaningful because of those who continue to rob them of their true identities. And in this setting this evening, is there a worldly strength that can help us ease the burden caused by this? E ai sa malosi le lalolangi nei e mawhai, o na ia lango mai ma whaamama mai a venga, whaamama a venga I le nganga ua o ia ma mawhatia, ona oi tu aso whapenei. Le mawhutanga mawhanawhana ua motusia e le maliu maleoti. E iai sa malosi o le lalolangi nei. E tasi lava lo tātou sulu whainga. Nā o lea e pei o na moli mau iai le whaisalamu. O le nofo I le mea lilo o iai le silsili ese. E mau o ia I le Paolo Leona le malosi umalava. The psalmist proudly reminds us this evening that we live within the shadow of the Almighty, sheltered by the God who is above all gods. And the Apostle Paul proudly declares, in view of all this, what can we say? If God is for us, who can be against us? Paul's declaration is in line with that of the psalmist, when the psalmist proudly sang to show how he wanted to praise and glorify his God of truth and grace. Ma o se mea ta ua la ua iloa o le wha moe o nei au auna, sa wha vae lea I le nganga wha lango I le atua, I le talutonunga, o na pau lea o le malos,
e mawhai o na fisoso ni mai I tu aso whapenei. We know about difficulties and dangerous situations. Situations David faced during his youthful journey. He talks about the enemy's snare. He talks about a pit of calamity and a terrified night. Peitai e lea vea na e whai maala na puniti ai longa I ro atu o lona atua. Ma lona talitonunga I ateia. Ma o langona ia o tawita o lo o ia vali nai se ata matango fie o le atua. Se ata e pei o se matua moa o lo o fofutai I lana toloa I lalo ona apa au. Na ia whaatusaina I le file mu. David painted God's safety to a mother hen on top of her chicks, protecting them from harm, providing shelter and peace. A sign of peace, warmth and safety. As our text says, you are my defender and my protector. You are my God, in you I trust. O le whamoe le nā, ma le mauti noa o le whaisalamo, lea sa tuli matai I le atua. And now we have witnessed that hope being totally fulfilled through the death and resurrection of Jesus Christ, who told his disciples, as recorded by John the Evangelist, there are many rooms in my Father's house, and I'm going to prepare a place for you. I would not tell you this if it were not so. O mautu la le tontonunga whaakirsiano o le teimi o le oti ai le tangata. E le ngata ina fo I atu I le maota lea e pei ona whetalai ke riso I rona uso. Ai fo I le pei ona tautala I opu au te fo I atu malele lava lava. Ai fo I pei ona tautino Paulo I a Korinito e ofu fo I le nei tinoti uvale I le tino o la pea. Ona taunu uai lea o le upu o tusia ua fa umatia leoti I le manu malo. Our being here this evening shows that we have given our total trust and total belief in Christ's authority. Authority from what? From this authority from the death, because he has won. He is no longer down in earth, as we all know. Though there are still many questions being asked concerning the hereafter and life eternal, but with regards about life beyond this earthly life, Jesus used very simple terms, as recorded by Matthew, one of Jesus' teachings, saying God is the God of the living, not of the dead. The God of the living, not of the dead. The same as Moses asked God when he was confronted by a burning tree that was not consumed by fire. In the Old Testament,
when God told Moses to go to Pharaoh to release his people, Moses asked, what am I going to tell them? If the people ask me, who is this God, what am I going to say? What is his name? What can I tell them? Tell them I am. Tell them I am that I am. Ta watu lo nu o ole ola lava. And that is the same God whom the Apostle Paul proudly supports in saying what no one ever saw or heard, what no one ever thought could happen is the very thing that God prepared for those who love him, who trust in him, and who has faith in him. O lo tātou wola I nei ona o se amatanga lea. O le ano lawa o onga lo tātou keriso. Ia tātou whaamoemoe, ma tātou whaalangolango ma le whaatuatua I le atua o le whaavavau. God of eternity. A wā a whai tātou te whaatuatua ia te ia I leo le nei. O le a whapena fōi o na tātou whaatuatua iai. I le ola I talatu. Le ola a tali. Isaiah, why? According to the psalmist, God will put his angels in charge of you to protect you wherever you go. Mai fai salamo awai polo ai atu ia na angelu ia te oe. E tausi ia te oe yo wala umalapa. Tala leu. Male no foalo. E mātau atu. Mawhatia lava oe le tina. Pape fo I le paia o ainga. Wo mai o māsani. A whai fo I o le tūlanga lea. Ele tio se tasi. Le anga whainga tā mautu sanga a mawhutanga mautu sia. Ele whainga o fie te anga o mawhutanga ua mawhana whana I le ola nei. Ona ua wāla au mai le atua. Tau ole nei. Ia malama I ulungalu le susulu pea o le soifua o lo outou ta maa ia te outou. Le soifua o lau mana mea o le sa lua mafuta whaatasi le ola nei tala leu. E whai lea mautou wa ainga ia sa uma. Whai fo le nā maala o le nganga whaafitai I le tua. Io outou a nganga ia sa uma. Tu atu I le tua outou ti ngā. Ma I outou whaatotua ia Jesu Keriso le o lo whetalai mai. O au nei o le toi tū ma le ola. O le whaatotua mai ia te ue ui lava na oti ai ola lava ia. I am the resurrection and the life. Those who believe in me will live, even though they die. Ia whaamawhanwhanaina o le whina ngalo, tala leo le nganga, whaamawhanawhana o le atua. Whaapefo I le nofo alo, ia a maise o le paia I a ina ngalua. So son mai le nganga o le atua, ia I tātou uma I le nei tūla le fiasi. Ma ia maua pēr, tele pēr sona vi inga, e la atu I sta tātou tautua mo ia I le nei a fiafi ona o lana au ona. Amen.
ia ua whaafonga le nei tāpua inga mamalu e le whiau o le tala le lei e pe ona fola ina mai whalai au ina ailu tō mamalu ia maise le whaletua po le tina ia tala leu le no whaalo e pa ia o le ainga whano noa ia tauia ia moli o i tō whinangalo ma loto le tala o le ola o le nei e fiafi tawhia sea ai le au pōngi sā o le whano noa ai malama lama ai le ala tātou te sāwa wali ai e le lomanai wa saunia e le tua mo lana whanau taitele e lau songa le tamā malolo mo le whea au tāua le nei e fiafi mo le fwoi le whaafitai e songa ia o nei ia mo le fisoso ani mai e le teita inga o le tātou saunia inga whale ainga ia o le nei teimi o le a tātou tūtulai suina le tātou pese muli muli it is well with my soul.
Alau tu whapa tonga se alala mai lalo, whamul mole. Tu atu lewa noa le. Te maa le ainga mos, portfolare. Kōringi ui kua hoi. Awanu kako waka kuia mo kako kua. Le sa tika i kunga iai le sunga ka te kainga le sunga ya karima ka pealo ngā wā. Rāre kusi, anguia e whanga wā. Wā e whamata o inga i la kou. Lau sunga le koinga marolo, lau sunga ola tu filau tu whaftai. Ko le ukua makonwhanga mai do mato wā inga i le heias. Nea te fi, ai ngata i lea, o le whālau, a pere tina ia sawe. O le mo le toilenga ngā whātai. A le ala ua, ranga aise leo, e walau atu i lau sunga i whāpengainga, a pēro au waa, to ina malolo, le whaia o le ka le sia mali mankau nei, whāpea wō mai māsani, ka tonu tatou, mon mauina le lea fiaf, ua mai ona saunia e whānau, pēra i nei, e le ti, whamalostino, mo tātou oro i whala au. Taro le hō, a le karesia nei, ia awale, tamafutanga le fiafi, ia ma tātou tātano ai, i ma whae lista na pēro ala waria na tō usu. Tātou ma whae eila i lea, a le ngana whānualo, whāstai. Taimi o le tātou sauninga tae ao, o le sefulu le tae ao, taimi o le sauninga. La tātou whai o le tā. Au le tua e ona le manuia, o le na titoi whātuina mai na ie uoti le leo leo mā moe sili o le tātou o li o Jesu Kirisu. Ona o le tōtō le whengainga e whaababau. Whaato toina u tau ia i ngā ruenga le lei malaba. Ina ia utou whaia lono fina ngalo. Ia ngalue o ia i tutonu ia te utou i le mea e malie i ona luma. Ona o Jesu Kiriso. E ia te ia pēa le vi inga e whaababau lava. Amen. Pala watu le tātou putonga tātou tūtūlai, ia e sei moli atu le sāo le tātou tonga. Atoa foi ma o umana o tela toe au ai tu atu pia I lau lava fetalia I lau lava fetalia Yeah.
Tasilo umanao ia tai tai na u ilo utama ilo
Te ta uta